Mawukhansele eso dikamoya. Ga le setswa le hodimo. Isibusiso masahlele phezu kwakho. Lehlohonolo ha le fole hodimo ha hao. Impumelelo mayihlele phezu kwakho. Thomello ha e dule hodimo ha hao. Ukukholwa kwakho. Ho kgolwa ha hao. Hodimo ke a leboha. Ke a leboha moya wa hodimo. Ke a leboha moya matla. Kajeno wa pholosa. Kajeno wa pholosa. Ayifuna sebenza.